Les baigneurs les plus paresseux du zoo sont les flamants roses. Ils n'ont que les pieds dans l'eau, tandis qu'ils dorment sur leurs pattes, comme ils ont l'habitude de le faire dans les lacs africains. Sur le rocher, les babouins prennent paisiblement un bain de souffle, et ils en profitent pour faire un peu de toilette. Leurs grands cousins, les gorilles, sont beaucoup plus sportifs, et leurs bains s'accompagnent d'exercices de gymnastique. Les voici d'abord sur des balançoires et des cordes. Puis, le mâle se lave la tête, pendant que la femelle fait une découverte. Le gardien a oublié le tuyau d'eau dans la cage. Évidemment, l'eau du tuyau est bien meilleure que qu'on boit ordinairement, et vue comme ceci, elle a encore bien meilleur goût. Et pendant que le mâle fait des exercices d'amincissement, la femelle joue gracieusement. Mais ils attachent également beaucoup d'importance à leur propreté corporelle. D'abord, les pattes. Puis, c'est le tour des dents, avant de finir par un massage facial et un bon plongeon. Le rhinocéros se précipite vers son... Mais, une fois dedans, il semble moins pressé, peut-être parce que l'eau en est un peu froide. Quelques séances à l'Institut de beauté semblent s'imposer, à défaut peut-être une bonne plongée pourrait-elle me débarrasser de ses rides. Lorsqu'il ressort, il est probablement moins sale, mais pas beaucoup plus joli. Il est facile d'amener un éléphant au bain, mais il est plus difficile de le faire entrer dans l'eau, surtout lorsqu'il y a plongé sa trompe. Brrr, c'est glacial. Mais son gardien ne se laisse pas convaincre et emploie les grands moyens. Une fois qu'il y est, il y prend beaucoup de plaisir. Voici une façon ingénieuse de se mouiller complètement le dos. Maintenant, rinçage de bouche, gargarisme. Et pour finir luxueusement le bain, un bon poudrage. Avec de la poussière en guise de poudre de riz. Le pélican, lui, étend ses ailes pour sécher, mais il n'est pas sûr que ce soit très convenable sur une plage. Et d'ailleurs, il faut attendre longtemps avant d'être séché par le soleil. C'est pourquoi il fait ce qu'il peut pour accélérer l'opération.
Lorsque l'on pense aux cochons, il est rare qu'on se les imagine en train de prendre un bain. Pourtant, les sangliers adorent l'eau de leur bain au point de la boire. Ce qu'il y a d'agréable dans un bassin peu profond, c'est que l'eau en est tiède. Quel plaisir de s'y rouler! Les phoques se baignent en famille, mais aiment aussi se réchauffer au soleil. Malheureusement, il est impossible d'avoir la paix avec un bébé phoque aussi turbulent dans les environs. Il ne semble pas vouloir rejoindre rapidement ses parents. Voici deux des plus anciens habitants du zoo. Ils se décident, et les autres les suivent, non sans une conversation animée. Ces pingouins, habitants des mers du Sud, ont l'air de former un cortège cérémonieux. À gauche se trouvent les douches. Quand on n'en a pas l'habitude, il faut faire attention. Mais une fois qu'on a la tête mouillée, c'est bien agréable. Ensuite, après le bain, on s'installe pour faire un petit somme.